Hong damsi announce lo je 5 minutes left. Komane jongsi nomination jok nangji dolang pulote 5 minutes angbong room arlo vang nangpo pusi returning officer abang batai batai kaningje. Sitame 3 baji aphi abangke jokta avedetlo, lasi aroom abang bon chek, ahinghap abang bon cheklo. Ahinghap bon chek aphi abangke 3 baji aphi abangke ako independent candidate Dhaneswar Rongphar akehai vanglo, mane nomination jok long nangji. Hadak penang an debates lo returning officer aphanta lapen observer jongjong ta et do halaso a-hall along. Observer chipulo je itum ke guidelines ateng pensi itum keklemji, lasi nang abangke nomination jokji pusitame nang 3 baji aphrangsi vang nangji pulo. Non 3 baji lo itum ke accept un-e. Lapen ako returning officer abang pulo, nang jonghe pressure pusitame netum ke un-elo. Lasi nang pima klem klem sitame itum election commission a guideline pen ke nangphan accept un-elo pu ajoine si labang pulo je penang an chetorkolo halaso room along. Amat lahai luhui achotor, torko ajoine si nelitum akam abang mane penang an pending chek. Lasi der varelo. Laso aphi abangke ako alang abang damjuilo. Adha ghonta, 1 ghonta aphi abang ako inut magistrate lone mane alang vanglo, chipulo je alangphan accept nangji thang pusi chipulo. Mane hadak camera ateng pen alang ke 3 baji aphrangsi vang pusi chipu. Amat laso aphi netum abang pulo je, we are the eyewitness. Doctor Mansing Rongpi and I am the candidate from INC. Banghini hadak dodun klung pensi netum ta arjulonglo je laphan ke nomination accept dundelo pusi returning complain lo je nanglitum lason klem pulote nanglitum ta bisas avedetpo rat atum. Lasi labang ke accept sedet seme pusi. Sitame returning abang ta chiputhulo je itum ta chipu un-e lake, ne pen superior atum a-order tik tik pusi pu. Lasi lahai luhui a-problem pen penang an apor chodelo. Last abang ke rat akemang mate democracy si kehailo pusi netum chipu thekpo, karon non abang ke alangphan ke accept sedelo. Lasi kadokave alliance a-candidate mate itum Congress candidate pen kevang an a-leaders atum aphan ning chethelo, ako kevangji apor alliance a-candidate itum Rongphang mate Amri pen haipo pusi pini laso a-nomination pensi isi angthek itum theklongponlo. Kardom. Non nang